mas nws yog tus uas giải quyết cov no. Ces yawm pog laus ko tuaj mus pom cov hluas leej twg noj kaum quas xu mas pog txav ze ze, pog tias, Me ntxhais, cas koj lub ncauj yuav zuj zaub tag mus li xwb, yuav zoo saib ua luaj. Ces pog ua ib ntus li ntawd leej twg noj ces pog nyob ze mas pog pheej luag nyuj nyav rau ces ua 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 ces cov hluas tsis kav tuaj noj kaum quas xu hauv tsev pe hawm li ces qab rooj tsis khub li. Es tseeb tiag hauv uas Vajtswv pawg ntseeg es peb txhua tus yuav tsum tau hlub Vajtswv pawg ntseeg thiaj yuav mus tau. Peb mus rau kauj ruam thib peb hais tias tus tub qhe uas ua tau hauj lwm zoo mas nws txhua txhua zaug nws yeej ua kom nws tus tswv tau ntsej muag. Nyob ntawm Petus tshooj 1 nqe 8 mas hais tias yog peb niaj hnub xyaum ua peb lub neej li ntawd mas peb lub neej yuav zoo zuj zus thiab yuav tawg paj zuj zus ntxiv mus rau yav tom ntej pub rau Yexus Khetos. Ob tug uas tau 50 choj mas nkawd yeej xav xav hais tias kom kuv ua es hnub uas kuv tus tswv rov qab los mas kom kuv tus tswv tau ntsej muag. Txawm yog kuv tsis tau ntsej muag los xij peem, cia kuv tus tswv tau ntsej muag. Thaum uas nws rov qab los ntawd mas kuv yuav nqa los mus txawb rau ntawm nws lub xub ntiag mas kom nws yuav tau ntsej muag heev. Tus thib ob los nws yeej xav ib yam li ntawd, mas nws thiaj li siv zog ua kom tag siab tag ntsws kom tau cov nyiaj ntawd kom hnub uas nws tus tswv rov qab los mas nws yuav coj mus txawb rau ntawm tus tswv lub xub ntiag. Ib tsoom kwv tij, yog koj tsis mob siab, yog koj tsis xav kom Vajtswv tau ntsej muag, es yog muaj ib hnub twg es Tswv Yexus los es koj tsis paub no hnub ntawd koj yuav xav li cas? Muaj yawm xwb lub qhuab qhia nws hais li no hais tias thaum nws tseem me me, ces nws niam nws txiv ob tug mus ua teb, ces niam txiv zob rau hauj lwm rau nws peb tug ua. Yawm tij laug ces ntxuav tsev, yawm thib ob ces ntxuav khob, yawm thib peb ces yog cheb qab tsib taug. Ces peb niam txiv mus lawm ces peb niag txawm tias, Ub, ces hauj lwm ko mas yooj yim xwb cov yawg, muab pam muab lev puag rau es koj muab hauv ncoo pab rau es peb ntaus cuam, ntaus txog yuav txog thaum tav su es yuav los ko ces peb mam ua tsuag tsuag xwb ces tag li. Ces niam txiv los txog xwb, peb niag tseem ntaus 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 cuam ces ub tog pom ces txiv twb tshwm qhov rooj. Ces hais tias, Tsam no tsis pom qab li cas ces yawm tij laug cia li mus nrom zoov mus nqa rab pas los cev rau leej txiv hais tias, Tsam no hauj lwm tsis tiav ces txiv lauj, koj yuav ua cas mas ua xwb, peb peb tug lawv yeej sawv zoo hauv tag, koj yuav ua cas mas ua los txiv lauj, hauj lwm tsis tiav. Yog hais tias leej txiv los txog es hauj lwm tiav los ces leej txiv yuav plhws taub hau xwb. Yog muaj ib hnub es tus Tswv rov qab los, Tswv Yexus rov qab los es koj tes dej tes num yeej tiav, ces Tswv Yexus tau ntsej muag kawg li ces koj yuav raug plhws taub hau xwb. Tab sis yog hais tias hnub uas Tswv Yexus rov qab los es koj ib teg hauj lwm dab tsi tsis tiav li, ces hnub ntawd yus tus Tswv los yuav tsis tau ntsej muag. Yog koj txib cov niag tub txib los mus ua hauj lwm pub rau koj, es koj mus ib chim los txog es lawv ua tiav tag mas lawv qhua los qhua pab ntawd, qhua los qhua yus tib si. Tab sis yog koj ua hauj lwm tsis tiav mas hnub uas rov qab los ntawd, tus Tswv rov qab los ntawd, luag thuam los thuam cov neeg nyob ntawm no, ho thuam los thuam yus huv si, hais tias yus yog tus Tswv yus twb tsis paub cob yus tej tub qhe los mus ua hauj lwm zoo, ces qhov ntawd yuav ua rau tus Tswv poob ntsej muag. Nyob hauv no mas muaj ib tug uas ua rau tus Tswv poob ntsej muag, mas yog tus uas tau 10 choj. Tus yawm tau 10 choj mas yawg tseem los hais rau tus tswv npau taws tsawv li no hais tias, Tus tswv, koj cov nyiaj ntawm no ne, kuv mas kuv paub koj tus kheej ko mas yeej ib txwm sau tej uas tsis yog koj tseb. Kuv xav li ntawd kuv thiaj coj mus faus av los, faus av mus nyob no. Hais rau tus tswv ntawd xwb. Tus tswv hais li cas? Siab phem thiab tub nkeeg. Yog ib hnub twg Tswv Yexus rov qab los rau ntiaj teb no, Tswv Yexus muab yus hu ua siab phem tub nkeeg, tseem yuav coj mus sab nraud thiab. Yus 10 choj los twb tsis pub yus coj, tseem muab ua si pub tus 100 choj ua si thiab no mas, ub, tu qaug yus tshaj lawm. Yog li ntawd no mas, hnub no nws peb yog ib tug tub txib lossis peb yog ib tug tub qhe uas ua Vajtswv tes dej tes num thiab nyob hauv Vajtswv pawg ntseeg, peb yuav tsum ua li cas kom peb ua hnub uas Tswv Yexus rov qab los ntawd kom nws tau ntsej muag, thiab kom yus tau ntsej muag, es kom yus tau tej nqi zog thiab tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis mus nyob hauv Vajtswv lub teb chaws. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg txhua tus, peb thov Vajtswv.